Cov phooj ywg, thov txim os, kuv lub xov tooj rau tag lawm tuag kiag li lawm na. Tam sim no rov qab los dua, rov qab pab kuv chia sẻ na. Kuv li os, koj coj mus, koj coj mus tsis yuav nyiaj. Tsis yuav. Koj coj mus. Koj muab koj Suav pauj yuav, Suav yuav ua tau dab tsi teb chaws no. Tsis yuav na. Tsis yuav. Koj coj mus. Rov qab los dua lawm, kuv thov txim os, puas tau twb yog kuv xov tooj rau tag kiag tuag kiag lawm, kuv tshab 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 tam sim no nyuam qhuav tshab tau. Ib daim 100, daim yim vav mas, xyab vav yim vav mas. Ces rov qab los dua, cov phooj ywg rov qab pab kuv share na. Cas kuv xov tooj rau tuag tag nrho tuag kiag li lawm es nej thiaj tsis pom, kuv thov txim na. Kuv mam rov qab los hnav dua toj pais na. Mam rov qab hnav toj pais na. Mam rov qab hnav kuv cov khaub ncaws Hmoob Thaib rau nej tos mas, tos luag laib xaus taag lawm peb mam mus mog, twb taag mas tshuav ob peb kib ntawm koj ne. Hnav kiag toj plas toj plas. Zoo nkauj tshaj plaws na cov phooj ywg. Rov qab tuaj dua na, Xua rov qab mus cia xais Xua. Rov qab tuaj dua, twb puas tab xov tooj rau tag lawm ib tuag lawm. Cov no nej nyiam hnav tiab dawb tiab dub los yeej tau tag nrho na. Tiab dawb tiab dub los yeej tau tag nrho. Ces no tus loj loj los yeej hnav tau tag nrho na, vim tias kuv me quav ces kuv hnav ces tseem loj zog na. Tus loj loj los yeej hnav tau tag nrho. No na. Kuv xov tooj yuav laj npawm li os, kub dhau. No na, zoo nkauj tshaj. Nab yim twb chia sẻ xwb saib twb loj pom. Muab chia sẻ rau kom ntau tus koj cov bạn bè. Los ntxiv na cov phooj ywg, kuv thov txim puas tab es ua li ntawd lawm thiaj tsis laib. Ces no nej xav tau ces nej muab thaij dua cia na. Tus laug nws zoo nkauj heev, kuv mam los ze rau nej saib. Laug nws zoo nkauj heev na. Zoo nkauj heev na. Ces kuv mam hnav tsis tshua cev toj pais. Ces ho los cev no. Rov qab tuaj na, rov qab tuaj dua. Rov qab kuv thov rov qab pab kuv share dua na, twb yog puas tab rau tag tuag kiag lawm. Nej tuaj saib coob coob los thiaj tuag, nej thiaj tsis pom lawm, kuv thov txim os. Rov qab tuaj dua. Pab tim koj mus tas tias kuv mam rov qab xaws kom puv nkaus tim koj xwb. Cev no zoo nkauj tshaj plaws na. Cev no ces npaws me xwb os, npaws me me, cov mleeg me me yog kuv xwb na. Cov neeg me quav yog kuv hnav xwb os cev no. Cev no mas hnav tau ntxiv hnub naj lab tshaj plaws na. Cev no daim tiab yog tiab paj ntaub na, kim zog cev no. Li no na. Leej twg nyiam cev twg ces thaum kuv muab ua tawm no ces nej muab thaij kiag nab co los muab chụp màn hình kiag na. Nej tuaj nug tuaj es kuv thiaj paub tias nej nug cev twg os. Zoo nkauj tshaj plaws. Tus paj ntaub nws zoo li no. Daim tiab nws yog tiab paj ntaub zoo li no na. Nws tsho ces tsho tus paj ntaub zoo li no. Dhau lawm kuv Mus rau tsev tshiab lawm na. Mus rau tsev tshiab lawm. Tsev no yog npawg me me yam kuv no, npawg 36 mus rau 38 thiaj hnov laib xwb na. Lawv tsis mus los txhob yos kuv thiab. Tsam nws txiv cem cem li. Thau tau koom txhw lawm theev na. Kwv Thai, Kwv Thai, koj thau tau koom txhw lawm na. Koj thau tau koom txhw lawm na. Thau tau koom txhw. Koom txhw. Ces no xim ho muaj ntsis tsaus tsawv na. Cov nyiam hnav cov xim tsaus tsaus ces cov no tau na. Tsis no kuv twb hnav lawm, txeem koj heev li na. Ua lub ceev ceev mas me lais. Kuv twb ua ceev tshaj plaws li mas. Nej leej twg nyiam ceev twg no ces nej muab thaij duab hnav cov tuaj. Sab no tsis, ib ob peb. Thaij duab hnav cov tuaj na, thaij duab hnav cov tuaj. Es kuv mam li xa, kuv mam li qhia tus nqi rau nej na. Tus laug kuv los ze rau nej saib, tus laug nws zoo li no na. Zoo nkauj tshaj plaws. Zoo nkauj tshaj plaws na, tus laug na lawv xaws zoo zoo na, lawv tsis yog xaws nrog xaws dig na, lawv xaws zoo zoo heev na. Zoo li no na, ces cev tom pais. Cev tom pais na, txhob raws, nej txhob raws maj xauv. Rov qab tuaj coob na, rov qab tuaj coob os. Paj Hli ho nyob khooj na. Paj Hli, mas daim koj tsam mus hlab twg tsis hlab twg no ne. Tsis tau muag ne. Nej tsis pum ntub ho tsis hlab. Noj Huab, Noj Huab, ib mus xeb ces lub nab hli tsis tsuag. Pab ua mas sib pab ua mas ua. Cov no lub no yog tsho pua ntiag na, lub no npawg me, npawg me size 46 xwb na. Ntus zoo li yuav tog xwb. Nyob tsis nyob pheej yuav thaj mob, los sai. Lub no yog npawg 36 na cov phooj ywg. Kuv tsis tau tis hlab, leej twg au kuv mam tis hlab kiag na. Tsam nej laj laj tos, nej laj laj tos ces kuv ua tsuag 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 xwb na. Li no. Ces no yog xim li. Tom qab zoo li no, tom ntej nws ho zoo li no, daim sev nws zoo li no, daim tiab nws ho zoo li no. Cov paj ntaub nws zoo li no na. Txhob raws, kuv sim tag rau nej, ib tsam yav tsaus ntuj mam sim khaub ncaws Hmoob Suav rau nej saib na. Leej twg nyiam cov zoo li cas nej muab thaij duab cia na. Ib tsam yav tsaus ntuj mam li sim cov khaub ncaws Hmoob Suav na. Rov qab txog xim liab, cov khaub ncaws es muaj hniav kaw na, xim liab nws yog cov muaj hniav kaw lawm. Muaj peb tus hniav. Yog no peb mus li tag twb tsis tau tam sim no. Lawv tseem hnav khaub ncaws lub. Npawg no, cov loj npawg 36 mus rau 40 los yeej hnav tau kuv xav. 39 xwb, 39, 36 mus rau 39 hnav tau tag nrho na. Daim tiab tsis muaj hlab ces muab ua siab cov no. Daim sev tsis muaj hlab ces ua kom na, thov kom ua. Daws kiag qhov no, daws kiag qhov no. Twb yog daim sev tsis muaj hlab kuv muab khaws xyaw daim tiab thiaj zoo no xwb os. Ces maiv tab tom quảng cáo rau lawv saib hauv Facebook na. Hauv Face. Kom hauv saib mas. Quay ne, quảng cáo. Daim tiab kuv muab hnav tau zij zij ib tug kaub peb coj los kuam rau lawv saib. Daim tiab kuv muab hnav tau zij zij no. Tiag mas cev no zoo nkauj tshaj plaws os, tiam sis kuv muab hnav zij zij xwb, nej txhob xav tias tsis zoo nkauj no, cev no zoo nkauj tshaj plaws na. Cev no yog xim liab, xim liab leej twg nyiam xav tau xim liab ces xim liab xim dawb xim dub. Kuv muab hnav tau dab na. Hnav ntag mas. Tsuag tsuag na. Nim muaj hnav cas muaj tsuag xwb na. Ces nej niam maj tsuag ntawd. Cov tom no mas tsheb kuv li. Suav kom kuv hnav ho mus. Kuv hnav tau ob civ, koj hnav ob civ tuaj tag plaub civ. Laiv tig loo koj tig loo thiab ces ho yuav civ koj daim tab. Tso tiag. Tso na mas. Kuv niam paub paub tso li os. Cas lub suab no cas hnav ces neb tsis hnav pom cas nws tseem muab daws los. Muab daws nrog na. Yog los, yog los nej tas nej mam hu kuv. Daim kiag qhov no ces pom xwb tiag. Ua yuav koj mus tham hluas nkauj ces npaiv npais koj xwb os. Tiag. No na. Yog tias, twb theej yog tias nco nco tes li thiaj mus nias los ib pas ces. Nyob txhob hais lus, kuv hais lus lawv tsis hnov lawm. Không biết. Quán bên cạnh à. Mẹ nó chứ. Leej twg nyiam cev no muab thaij duab cia na. Leej twg nyiam cev no muab thaij duab cia, nej xav tau paub, nej xav paub tus nqi ces nej ho sau ntawv tom Messenger los yog tom tin nhắn tuaj rau kuv na. Kuv thiaj teb tau rau nej os, kuv mam qhia tus nqi rau nej na, ok. Ces tas cev no lawm ho pib cev tshiab. Kuv ua sai sai xwb vim hais tias muaj ib txhia neeg maj maj mus si lawv pheej txhub tas li. Ces kuv yuav tau tsuag tsuag pais na. Ces xav paub cov neeg ntawd no ces mus hauv Face cem na. Thiab. Ces no na, ces no zoo nkauj na, ces no Paj Yeeb na. Tsis paub hais mas, kuv tsis paub hais, hnav no nej saib xwb na. Thế này thôi đúng không? Bỏ vô đúng không? Đây cơ hả? No na, ces no, mas yog koj lub xov tooj no tij lub siab los. Đi dài vô. No na, ces no zoo no xwb na, leej twg nyiam muab thaim kiag duab na. Muab thaim kiag duab na. Leej twg nyiam muab thaim kiag duab na. Leej twg nyiam thaim ib teg na. Txhob xoom cev xwb na. Tiam sis kuv lub cev tsis zoo nkauj li Maiv lub es hnav tau tsis zoo nkauj na. Leej twg lub zoo nkauj ib yam Maiv lub mas hnav tau ho zoo nkauj na. Ua tsis yeej. Lawv no na no ces lawv los nrog ib hnub. Yog ib hnub tias hnub ua dab tsi kuv twb swb siab tag nrho tias. Cov no xim dawb na, zoo nkauj tshaj plaws na, tiam sis kuv, koj rau nplawm na, koj rau kuv lub naj qub. Tiam sis yog peb maj maj peb hnav dab hnav tuag thiaj tsis zoo nkauj xwb na. Tsis zoo na, twb nyiam ces tuaj na, tuaj xaiv tuaj thaij na. Nyiam tus neeg los tau tag nrho, es Maiv mas tsis tau, tiam sis kuv mas tau na. No na, zoo nkauj tshaj plaws. Leej twg xav tau cev no. Maiv mas muaj tswv, Maiv mas muaj tswv lawm na. No na. Cev no xim dawb, cev muaj kaus hniav kaw, peb tus hniav kaw tiam sis nws yog xim dawb. Zoo nkauj tshaj plaws. Npawg 36 mus rau 38 na, zoo nkauj tshaj plaws. Leej twg xav tau no ces muab thaij no cov na. No ces kuv tso sau tsis no li no xwb na. No xwb na. Xoob zog na, nej ua tas los? Tas, nej ua tseev no yog. Muab nab los kuv ntim, koj ua los muab nab los kuv ntim. Tsem kom zoo zoo na, haj tsem kom muaj muaj khub os, tas tsis muaj khub ne. Nej mas. Cov no pawg lug na, paub khub tim khub tim na. Koj tsis paub mas, koj tsis kab koj mus tsis tau. Kev vaiv kawg li. Kev vaiv kawg li. Daim tiab tsev na. Ok, thab paub. Txheev npab noj tshaj yog. Noj mov mas yeej paub xwb. Txhua yam tsis paub yog. No tsis no ces ntsuab na. Ces ntsuab hnav tau tshiab tshiab zoo zoo nkauj, leej twg nyiam na. Puas yuav tsem na? Tom qab zoo no na. Kauv kiag los ces tso kiag hauv nab ces yes. Ces ntsuab no zoo nkauj heev na. Ces no zoo nkauj heev os, hnav tau tshiab tshiab na. Es kuv tsis paub hais. Ib txog muaj tej tus npij luam tias muaj ib tug thiab yog lawm. No na, qhov zoo nkauj tawm tuaj na. Lub no lub tsho, lub tsho dawb. Lub tsho dub ne. Tas li no xwb los? Saib nej ua puas yog. Daim tiab dawb lub tsho no mas. Pom nej tas tshuav lub tsho no ne, ces no nej tsis tau ua los? Yog li ces yog daim tiab no, yog daim xev kom yog daim no. Nej txhob paub. Tsis yog na, ces xim muaj Hmoob Thaib. Tsis yog, ces xim muaj na. Tsis yog tuaj nyob ib sab tod sab tod. Ces no zoo li no na, zoo nkauj tshaj tiam sis peb muab hnav ua dab tuag nej thiaj tsis pom zoo nkauj xwb os. Leej twg xav paub tus nqi, nej xav paub hais tias pes tsawg no ces nej ho muab thaij duab, nej muab thaij naj cov hauv xov tooj no los yog nej muab cub maj heej na. Ces nej mam li xa tuaj tom Messenger, nej xav tau nyiam ces twg ces xa tuaj peb mam li qhia tus nqi rau nej na. Ua tsaug ntau ua ntej os. Tom qab nws zoo li no, tom ntej nws zoo li no. Cov no yog khaub ncaws Hmoob Thaib 100% na, yeej tsis yog es khaub ncaws Hmoob, tsis yog Nyab Laj xaws, tsis yog Hmoob Nyab Laj, tsis yog Hmoob Nplog xaws os, cov no Hmoob Thaib xaws thev thev na. Hmoob Thaib cov khaub ncaws ces tsis hais nej yeej paub lawv xaws zoo nkauj tshaj plaws, lawv xaws zoo tshaj na. Đường kim mũi chỉ đẹp lắm nha mọi người. Thiab tsis tas li ntawd tseem tshuav ib ce thiab. Daim tiab tsis yog na nkawd. Daim tiab tsis yog. Muab los xaib. Lub tsho xaib. Daim xev ne. Maj mij xev. Maj mij xev. Maj mij. Xaib lub tsho. Koj cia nkawd ua ces koj rov qab kho rau ib lwm. Txhob dhos rau hauv lub tsho nyob nws nrov. Ua lwm civ muab tso mus ib pliag saib tas. Ib no yog npawg Lwm Civ, npawg Lwm Civ ces muab tso ib qho mus. Muab rau nej ua tus ua. No na. No no. Lub tsho no yog, lub tsho no nyob, lub tsho ya li. Daim tiab nyob no. Tau as. Ob daim tiab no. Nej mus pem Tab Doob nej puas nqa khaub ncaws mus hnav thaij duab os? Txog pem mas muab lawv pem hnav xwb yom. Nyiaj muab lawv tsum kiag na, lawv cov pem. 50,000 nrog. Yus muag rau lawv, lawv them rau yus. Ib ce cev no ntxiv na. Cev no mas zoo nkauj tshaj plaws. Naj xoom cai mais. Cev no na zoo nkauj tshaj plaws, leej twg nyiam cev no ces tiv tauj tau ces no tshuav kiag ib ce nkaus nkaus lawm xwb na. Cev no ces tshuav kiag ib ce hlo nkaus xwb na. Cov khaub ncaws Hmoob Thaib ces cuv kiag rau cev no lawm na. Khaub ncaws Hmoob Thaib ces tas hlo rau cev no lawm, zoo nkauj tshaj plaws. Tom qab nws zoo li no na. Rov qab zoo li no. Ntshe nej puas tau, nej twb muab tso tau twg a. Zoo nkauj tshaj na. Zoo li no na, leej twg xav tau cev no, leej twg xav tau cev no ces tiv tauj tau na, zoo nkauj tshaj plaws. Tas li no lawm xwb. Thov txim mas tua kuv tseem kuv xab na, tshuav cev no ne. Cev ko ces zoo ib yam cev ko tau xwb na. Ub, leej twg tseem nyob comment puv tas li xwb os. Ua, kuv lub xov tooj yuav lab npawm li os ntuj. Os, cov khaub ncaws 10 xyoo tsis muaj na, cov khaub ncaws me nyuam yog 10 xyoo tsis muaj lawm os. Tam sim no cov khaub ncaws Hmoob Thaib ces kuv twb muab muag tag nrho, tshuav cov kuv qhia rau nej no lawm xwb os. Ces cov no yog khaub ncaws Hmoob Nplog na, khaub ncaws Hmoob Nplog thiab khaub ncaws Hmoob Suav lawm xwb na. Khaub ncaws Hmoob Suav xwb, ib tsam tsaus ntuj no kuv los tsev ces kuv mam li no muaj cov khaub ncaws Hmoob Suav rau nej saib na, kuv mam rov qab muab rau nej. Kuv lub xov tooj, nej puas tau pom leej twg ua zoo li kuv? Kuv lub xov tooj kub kub lawm na, kuv coj mus tso tus yias neb pliag rau. Tos me na. Kuv lub xov tooj kub dhau lawm, kuv muab tso tus yias kom nws txias zog rau tsam lab npawm. Kuv xov tooj kub dhau ces phooj ywg, muab tso es kom txias zog me ntsis rau na. Tau lawm, txias lawm. Tam sim no kuv tseem yuav npaj mus me ntsis hauj lwm lawm es nej siab ntev na. Ib chim kuv los kuv mam muab cov khaub ncaws Hmoob Suav rau nej saib. Kuv teem nej ib chim tsaus ntuj 6 moos na. Ib chim tsaus ntuj 6 moos kuv mam li los muab cov kaus mom los muab kuv tej ub tej no tej khaub ncaws Hmoob Suav coj los tso rau nej saib na. Ces cov khaub ncaws uas kuv twb muab ua, muab laib xum los yog muab fab trực tiếp dhau los no ces dab tsi, nej xav tau nej mus saib, nej rov qab mus saib na. Ces yog hais tias nej xav tau no ces nej ho, đúng rồi, cái bộ đó, cái đó rồi. Cái màu trắng ấy, bộ màu trắng ấy. Cùng với cái này nè. Để pub yog na, txug lub tsho dawb ấy. Không phải. Cov khaub ncaws Hmoob Nplog ces ib chim tsaus ntuj kuv mam li los ua rau nej saib na. Tam sim no ces kuv muaj hauj lwm, kuv lub xov tooj yuav tawg tawg tam sim no li os. Es mam sib ntsib dua, bye bye.